Yasin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farukiya Afa kpambi niŋdi musulinim sallama. Bɛ paɣiri Naawuni ka puhiri musulinim zaasa naŋgban yini. Domi din daa zaŋ Farukiya jiŋli ŋɔ tuma ni tum paai shɛli wuhi a yuuni la, a yulli yuuni ŋɔ pa lala n-lahi bala. Farukiya Afa kpambi paɣiri Naawuni ni tuma maa ni tum paai shɛli ŋɔ ka puhiri musulim mabiligu viɛnyɛla. Di bahi bahi ni ban tim nuu sɔŋ na hali ka tuma ŋɔ ti tum paai din paai shɛli ŋɔ. Musulim mabiligu, Naawuni zaŋ ti nyɛviya lahi pahi goli gahindili alibarika goli ŋɔ puni. A yi dihi tabili ni Naawuni n-larigiri arizichi, tɔ di tuya ni a lahi dihi tabili ni o yɛli ti ni o ni ti ti arizichi shɛli, ti zaŋmi li di o daalizanda. Tɔ di zuɣu Farukiya Afa kpamba na kuli puhiri ban ti sɔŋsim na hali ni zuŋɔ, ka yɛri ban pun ti sɔŋsim ŋɔ mini ban na bi ti bi sɔŋsim ni hali ni zuŋɔ. Jiŋli maa na kuli bɔri a tab sɔŋ din yɛn chɛ ka Naawuni duu ŋɔ mɛn naai. Tɔ di zuɣu a yi yɛn ti na tandi nɛma kaman iron rods, shiminti ka a yɛn ti, aggregate bee sea sand, bɛ niŋdi li maraaba. A mi yɛn tab sɔŋmi zaŋ chaŋ laɣ piɛligu polo. Jaande di yɛli ni di pɔri bee di galisiya yaɣi. Zaŋmi li niŋ mobile money namba ŋɔ puuni, 0546 4700 10 eeh 0546 4700 10. Yuli din be di ni nyɛla Farukiya Old Students Association. Naawuni niŋmi dabili kam yiko ka di tab sɔŋ Farukiya jiŋli ŋɔ ka di bahi mɛn naai. Wasalamu alaikum. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرش بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون Aya ŋɔ di mali munaasaba ni aya shɛli din kana pɔi ni dini maa. Aya shɛli din kana pɔi ni dini maa dini nyɛ n Duuma Naawuni ni yɛli ni wa qaalu lawla nuzzila alayhi ayatun min rabbih qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila aya walakinna aktharahum la ya'lamun. Di chɛfurinim maa zaɣisi yɛlimaŋli tibu, ka yɛri kadama di di shiri nyɛ Annabi sallallahu alaihi wasallam nyɛla Naawuni tumo ni yɛlimaŋli. To din ŋuna, ban nya puuni Naawuni di dii tahirila aaya shɛli na, ka lala aaya maa kana ti wuhiri kadama Naawuni ni shiri tim o na. Naawuni shiri nyɛla nagaŋa. Ka ban maŋmaŋ tiri wuhi aaya shɛŋa ban na bɔra. Ka n Duuma naɣ yɛli ni, Qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila aaya. Yɛlim ba ni n Duuma Naawuni, o nyɛla yiko naa ni toosimlana, ŋun ni tahi, ŋun ni siɣisi aaya na, ka bɛ ka bɛ yɛn niŋ shɛm, faashee ka bɛ ti li yɛlimaŋli. Walakinna aktharahum la ya'lamun. Amaa bɛ pam nyɛla ban bi mi. Dama Naawuni ni bi tahi lala aaya maa na, di pala o kɔŋla di tahibu na. Binshɛɣu kam yiko ni di toosim bela ŋun Naawuni sani. To amaa din chɛ ka n Duuma Naawuni bi tahi li na maa, hikima kara m-be di puuni ka Naawuni bi tahi li na maa, amaa bɛ pam pala ban mi lala hikima maa. Dama hikima maa n-nyɛ kadama o yi siɣisi lala aaya na ka bɛ bi ti li yɛlimaŋli, o nyɛla ŋun yɛn niŋ ba halaka ka bɛ mini bɛ bira zaaha ka bɛ naai. Dama Naawuni mali hikima ka mi ni bambɔŋɔ yi bi ti yɛlimaŋli bee bambɔŋɔ maa puuni di yi kuli chaŋ bɛ puuni shɛba ni ti ti yɛlimaŋli. Lala n-lahi nyɛ li Bɛ nyaaŋanim nyɛla ban yɛn ti ti yɛlimaŋli. Lala zuɣu ka o bi siɣisi lala aaya na. Tɔ amaa Naawuni aayanim kuli beni, bɛ nina ni ka bɛ nyari li ka bɛ haŋkaya ka di bi kpari di polo. Di zuɣu bɛ maani bɛ maŋa n-lihi pa lala Naawuni nam lahima maa polo, bɛ nya ka dini n-gari Bɛn piiri aaya shɛŋa tiri ni Naawuni tahi ti ba na maa. Naawuni nam lahima shɛŋa din beni, dini nyɛ kadama wama min daabbatin fil ard, di ku niŋ bee binvurigu n-kani tiŋgbani yaaŋa zuɣu, binvurigu n-kani tiŋgbani yaaŋa zuɣu, tiŋgbani maa duli ni ka o be bee tiŋgbani maa kom ni. O pala kom zuɣusaa bee o bela ko tiŋa. Lala binvurigu ŋɔ maa, o nyɛriti la o puli zuɣu bee o chanila o naba ayi bee o chanila naba ayi bee o chanila naba anahi bee o chanimi ni napɔŋ shɛli din gari lala. Binvurigu n-kani tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Wala ta'irin yatiru bi janaahai, Binyɛrigu mi n-kani n-yiɣiri ni o kpunkpama ayi. Lala binyɛrigu maa noonsi balibu n-nyɛ ba, sakɔri balibu n-nyɛ ba, chɛli gba vulinvuunisi balibu n-nyɛ ba. Bee bini bo balibu n-nyɛ ba, binnɛma balibu ban nyɛ ban yiɣiri ni bɛ kpunkpama ayi. Bɛ zaaha maa, bɛ nyɛla umamun amthaalukum, bɛ nyɛla al'ummanima, Naawuni binnamda n-nyɛ ba, ka ban gba pun pun nyɛ al'ummanima, n-nyɛ ʒemaatunima, N-nyɛ balibu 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 kaman yi ni ninsalinima yi nya al'umma balibu balibu, ka al'umma kam puuni ka yi mali zuliya balibu balibu. Lala n-lahi nyɛ li ka binnɛma ŋɔ maa, ka n Duuma Naawuni woligi binnɛma kam zaa ha, sawaun bɛn vura n-nyɛ ba tiŋgbani yaaŋa zuɣu bee bɛn yiɣira n-nyɛ ba. Ka bɛ be sagbana ni yiɣira. Doma Naawuni, o woligila bɛ zaɣ yino kam zaa ha n-chɛ ka ban gba nyɛ al'ummanima n-zaŋ bɛ dee bɛ ŋahingbana ni nyɛ shɛli zaŋ n-gahi n-ti ba ni bɛ hala ni bɛ biɛhisi ni yɛn nyɛ shɛm. Yaha! N Duuma Naawuni ni kul dihiri ya shɛm, lala ka o dihiri ba. O ni kul tuui yino kam zaa ha daariziki ti o tiŋgbani yaaŋa zuɣu shɛm, ka o yɛn di hal ti yi. Lala ka n Duuma Naawuni puli ti ba. Wama min daabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Binvurigu n-kani tiŋgbani yaaŋa zuɣu, o bela tiŋgbani yaaŋa maa zuɣu duli ka o be bee kom ni ka o be, illa ala Allahi rizquha, faashee ka o dim maa ka di ʒila n Duuma Naawuni zuɣu, n Duuma Naawuni dihi o. Di zuɣu bɛ so n-kani ka n Duuma Naawuni yɛn tim o yɛla zaŋ kpa o dihibu polo. Lala n-lahi nyɛ li, bɛ so n-kani ka n Duuma Naawuni bi zali o daasali shɛli o yɛn niŋ ka labi Naawuni sani. Lala n-lahi nyɛ li, n Duuma Naawuni lahi pe m-pela bɛ yɛla ti ba kaman o ni pe yinim ninsalinim yɛla n-tin ya shɛm la. Di zuɣu bɛ gba nyɛla al'ummanima kaman yi ni nyɛ al'ummanim shɛm la. Yɛli gahinda shɛŋa ka yi lee gahim ka chɛ ba, din nyɛ hankali shɛli n Duuma Naawuni ni tin ya, ka naan lan tom zaŋ adiini ŋɔ ka di nyɛ amaana n-ʒi yi zuɣu, ka o timdi tuumba na yi sani. To din ka yi zaŋ gahim ka chɛ lala binnɛma ŋɔ maa, amaa yi mini ba zaaha nyɛla binnɛma ka nyɛ Naawuni binnamda. Ka yɛn kuli nyɛ al'ummanim pumpun ʒiya shɛm, lala ka ban nɛma maa ni binvura ni binyiɣira maa, ka ban gba nyɛ al'ummanima m-pumpu n-ʒiya. Ma farratna fil kitaabi min shay. Lala binnamda ŋɔ zaaha Ti bi chɛ binshɛɣu zaŋ kpa bɛ polo, ti bi niŋ fawaɣili zaŋ kpa bɛ ni namdi ŋɔ shɛli polo faashee ka o baŋsim, o yɛlli kam zaaha baŋsim ti sabili niŋ Lauhul Mahfuuz puuni. Di zuɣu bɛ namdili kam, lala bɛ namda maa yuya ni bɛ kalinli, ni bɛ biɛhisi, ni bɛ zaɣ gaŋ kam zaaha yɛla ni o dimma tarigi dunia, ni o vuhibu tarigi dunia, ni o zɔnzɔŋgili tarigi dunia, ni o yɛlli kam zaaha. Di nyɛla binshɛɣu n Duuma Naawuni ni bi niŋ fawaɣili ka chɛ li, ka di be ŋun Naawuni baŋsim puuni, ka o chɛ ka di sabili niŋ Lauhul Mahfuuz puuni, kamani yi ni ninsalinim gba yɛla din sabi doya shɛm la. Ti bi chɛ bɛ niŋ fawaɣili ka chɛ shɛli ka bɛ sabili niŋ ti litaafi maa puuni, dini n-nyɛ Lauhul Mahfuuz puuni. Baŋdi pam ni ti di fasara shɛm m-bala. Ka shɛba mi yɛli ni maa farratna fil kitaabi min shay ni ŋun naa na tamlana o bi niŋ fawaɣili ka chɛ shɛli faashee ka chɛ shɛli ka lala yɛlli ŋɔ maa ka di yɛn nyɛla anfaani zaŋ ti al'umma bɛ daadiini puuni faashee ka ŋun naa na tamlana ka o kahigi di yɛltɔɣa niŋ o litaafi puuni din nyɛ Alkur'aani. To di saha ti yɛli ni ma farratna fil kitaabi min shay. Alkitaab ŋɔ maa ti kpuɣili ni di nyɛla lawhul mahfuz. Di ŋɔ a tuuli fasara maa ni nyɛ shɛli m-bala. Naawuni bi chɛ shɛli faashee ka o sabi di yɛltɔɣa sɔŋ lawhul mahfuza puuni. Ti mi yɛn yɛli ni Alkitaab di nyɛla Alkur'aani, Maa farratna fil kitaabi min shay, Naawuni o bi chɛ shɛli din nyɛ anfaani zaŋ ti al'umma bɛ daadiini yɛla puuni, faashee ka o kahigi li n-niŋ Alkur'aani puuni, Wa anzalna ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ka ti siɣisi Alkur'aani ŋɔ ti a na ka di nyɛ kahigibu zaŋ tin ya shɛli kam zaaha yi ni mali di bukaata. To di saha ban kpuɣi kadama Alkur'aani yɛtɔɣa kandoma na n-yɛri maa, bɛ nyami kadama shɛli n-kani ka Naawuni daba mali di bukaata bɛ daadiini yɛla puuni faashee ka Alkur'aani kahigi li. Imma ka Alkur'aani kahigili ŋɔ maa n-kuli kahigili n-woligi woligi di yɛla zaa kahikahi ka bi chɛ shɛli bee ka di tahi di yɛltɔɣa maa na nti chɛ li nti kahigili ti ti zaɣ muni bee nti sɔŋ li mabilinli n-zaŋ ti ti ka di mali bukaata ni Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kahigili ti ti. To zuɣu chɛ ka n Duuma Naa yɛli wa anzalna alayka alkitaba litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Ka ti siɣisi litaafi ŋɔ ti a na ni a kahigi ti Naawuni daba zaŋ kpa n Duuma Naawuni ni siɣisi shɛli ti ba na Alkur'aani puuni. To di saha imma ka Alkur'aani kahigi yɛlli ŋɔ maa zaa kahikahi ka bi chɛ shɛli. Bee ka di sɔŋli ni zaɣ ŋun zaɣ mabinli ka di mali bukaata ni Annabi sallallahu alaihi wasallama o kahigibu. Bee ka di mali bukaata ni baŋdiba laɣim gbaai ka bɛ laɣim gbaai ŋɔ nyɛ din yɛn kahigi li. Bee ka di mali bukaata ni baŋdiba zaŋ bɛ baŋsim zaŋ kpe dini n-zaŋ yɛla maɣisi taba. ka di nyɛ kahigibu nimaani. Ma farratna fil kitaabi min shay. To amaa ti kana ti lihi yɛtɔɣa maa siyaaki ni chani shɛm din mali munaasaba, din mali din kpini yɛtɔɣ shɛli ti ni mali chani ŋɔ maa, din nyɛ tuuli fasara maa. Domin Duuma Naawuni yɛli ti mi kadama o kahigirila o aaya shɛŋa din be o namtɛri puuni zaŋ kpa binnɛma polo. Bɛ yɛn niŋ doma Naawuni siɣisi o nam lahima shɛŋa na, ka ba nya li ka ti yɛlimaŋli maa. Ka n doma Naawuni yɛn ni o mali yiko din ni tooi siɣisi aayanim na, amaa o bi yɛn siɣisi li na domin hikima shɛli zuɣu, walakinna aktharahum la ya'lamuun, amaa bɛ pam bi mi. Tɔ amaa ka lee ŋmaligi bɛ nina zaŋ kpa Naawuni nam tɛri din jɛndi binnɛma, binvura ban vuri tiŋgbani yaaŋa zuɣu di duli ni di kom ni, ni binyiɣira ban yiɣiri ni bɛ kuŋkpama ayi. Daadamanim yi di labisi bɛ haŋkaya na n-kpa di polo n-nya n Duuma Naawuni ni piɛ bɛ nama shɛm ka piɛ bɛ biɛhigu shɛm, ka mi binniɛŋ kam zaa ha yɛla shɛm, Zaɣ nyiriŋga n-nyɛ o, nina ŋɔ ni ni tooi lihi gbaai shɛli n-nyɛ o, bee nina ŋɔ ni ku tooi lihi gbaai shɛli n-nyɛ li. Zaɣ nyiriŋga n-nyɛ o bee zaɣ karili n-nyɛ o, o bela duli bee o bela kom ni bee o bela pɔhim ni yiɣira. Bannim maa zaa, n Duuma Naawuni mila bɛ yɛla. Ka yɛli, Maa farratnaa fil kitaabi min shay. Ni ŋun na na tamlana, o bi chɛ o bi namdi yɛtɔɣ shɛli litaafi maa puuni, paɣ shee ka o chɛ ka bɛ sabi li sɔŋ. Bɛ sabi li sɔŋ ŋɔ maa ka chɛ di din nyɛ baŋsim be n Duuma Naawuni sani, ka n Duuma Naawuni baŋsim ŋɔ maa ka o pun daŋ chɛ ka alikalimi sabi li bahi ka na bi nam lala binnamda. M piɛ binnamdili kam zaa ha nama ni o biɛhisi ni o yɛn ʒini saha shɛli tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Ni o tim maa ni yɛn nyɛ shɛli hal ka o ti yi, ni binnamdili kam zaa ha yuli, ni binnamdili kam zaa ha biɛhiga, di zaa ha maa di nyɛla n Duuma Naawuni ni bi chɛ shɛli faashee ka o niŋ o la, ka o mali di baŋsim ka sabi di yɛlli kam zaa ha n-sɔŋ Lauhul Mahfuuz puuni. Thumma ila rabbihim yuhsharuun. To di nyaaŋa lala binnɛma ŋɔ maa zaaha bɛn laɣisi ba la bɛ Duuma Naawuni sani. Bɛn laɣisi ba la bɛ Duuma Naawuni sani. Ka baŋdiba kana ti zani n-yɛli yɛtɔɣa buyi zaŋ kpa binnɛma maa bɛ laɣisibu ni yɛn laɣisi shɛm Naawuni sani. Domin shɛba lihiya kadama lala binnɛma ŋɔ maa N Duuma Naawuni bi zaŋ adiini zaŋ kpa ba. O ni bi zaŋ o saligu zaŋ kpa ba niŋ ya ŋ-ŋɔ ka nyɛ laada. Di niŋ ya ŋ-ŋɔ yi yi niŋ li yi ni nyɛ taali yi Duuma Naawuni sani. Ninsalinim mini alizinnim ka n Duuma Naawuni zali la ya. To amaa binvura ban vuri tiŋgbani yaaŋa zuɣu di duli ni di kom ni, ni binyiɣira ban yiɣira, n Duuma Naawuni bi zaŋ lala adiini ŋɔ tatabo n-zaŋ kpa ba. To di zuɣu bɛ ka hisaabi chiyaama dali ka Naawuni sa yɛn vihi ba. Bɛ mi ka alijanna ka Naawuni sa yɛn kpɛhi ba, bɛ mi ka buɣim ka Naawuni sa yɛn kpɛhi ba. Ka shɛba lihi kpa lala ŋɔ maa zuɣu, Thumma ila rabbihim yuhsharuun, ka ti di fasara kadama bɛ laɣimbu Naawuni sani n-nyɛ bɛ kpibu. Ŋɔ maa di kana riwaaya ka Ikrima rahimahullah ka o deei riwaaya an Ibn Abbas ka o yɛli ni mawtuha hashruha mawtuha ni bɛ nɛma maa laɣisibu n-nyɛ bɛ kpibu. Di zuɣu ban kpiri naam maa bi sa ka ka di laɣisi ba chiyaama dali. Ka lan kana ti yɛli kadama mawtul bahaimi hashruha ni binkɔbiri kpibu din nyɛ bɛ laɣisibu. Di zuɣu ban ku kpiri naam maa ka baŋdib shɛba mi kana ti yɛli ni aai dama Naawuni ni sa kuli yɛn yiɣisi salinim ni alizannim shɛm zaadali chiyaama. Lala ka o sa yɛn yiɣisi binnɛma balibu kam, bɛ zaɣ nyirinsi ni bɛ zaɣ kara, bɛ ban vuri tiŋgbani ni ni bɛ ban yiɣiri zuɣusaa ni bɛ kpiŋkpama ayi. Lala ka n Duuma Naawuni sa yɛn chɛ ka bɛ yiɣisi bɛ zaaha Zaadali Chiyaama. Ka bɛ hujja nyɛ dini? Di nyɛ n Duuma Naawuni ni yɛli ti Alkur'aani puuni, Wa idha al-wuhushu hushirat. Ni Chiyaama dabisili nyɛ dabisi shɛli bɛ ni sa yɛn yiɣisi binkɔbiri n-laɣisi ba na Zaadali Chiyaama. Ka di wuhi kadama binnɛma ni binkɔbiri bɛ zaaha sa nyɛla bɛ ni yɛn laɣisi shɛba na Naawuni tooni Zaadali Chiyaama. Ka lan kana Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah radiyallahu anhu o hadisi puuni ka o yɛli kadama ni o mini Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n-daa ʒiya ka piɛri ayi ti gbiri taba. To di saha bɛn gbiri taba ŋɔ maa ka Anabi sallallahu alaihi wasallam bɔhi Abu Dharr, Ya Aba Dharr, atadri fima tantatihan? Dimbɔŋɔ a mi daliri shɛli din zuɣu chɛ ka bɛ gbiri taba ŋɔ maa? Ŋun yɛn ni Allahu wa rasuluhu a'lam. To di saha nyɛ Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛl o kadama inna Allaha ya'lamu fima tantatihan wa sayaqdi baynahuma. N Duuma Naawuni mi daliri shɛli zuɣu din chɛ ka bɛ gbiri taba. O mi sa nyɛla ŋun yɛn di fukumsi bɛ sunsuuni. Ka di lan kana hadiisi puuni ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli ti kadama la tu'addunna al-huquqa ila ashabiha. Wai kpaŋ talahi nyɛli yi zuɣu, m poya talahi nyɛli yi zuɣu ni labisi hachilaannim hachi n-ti ba. Wai ka zaadali chiyaama biɛɣu na bi neei. Domi zaadali chiyaama biɛɣu yi sa neegi, n doma naa na tamlana o san deei piɛ so ŋun daa mali ŋun daa nyɛ piɛ la zuɣu lɔm eh, piɛ la zuɣu lɔmli bee o zuɣu lamli doma naa san deei piɛ la zuɣu lamli hachi ti o san deei piɛ la zuɣu lamli hachi Piɛla so ŋun mali ŋun nyɛ yila lan zuɣu, yila lan sani. Bɛ maana, dunia yili, piɛla so ŋun daa mali yila ka gbi piɛla so ŋun ka yila. To di saha maa o gari o la yaa ka gbi o maa ka o ka wan niŋdi shɛli ni tɔndoma Naawuni o san deegi o hachi ti o. Latu'addunna al-huquqa ila ashabiha wa sayuqtassu min al-jalha'i min al-jalha'i wa sayuqtassu bil jalha'i min al-qarna aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kiyama dali Piɛ so ŋun daa nyɛ piɛla zuɣu lamli, bɛ daa n-deeg o hachi ti o. Piɛ so ŋun nyɛ wula? Ŋun daa mali yila. Din nyɛ kadama Duuma Naawuni sani ti ŋun gba yila ka o gbi o labisi. Ka di lan kana athar puuni kadama Duuma Naawuni sani nɛhi binnamda zaaha Zaadali Chiyaama n-laɣisi ba na. O laɣisi ba na ka di be ŋun Naawuni aadalichi puuni, kadama o ni chɛ ka kpɛla zuɣulimli ka o gbi o nya n Duuma Naawuni ti o yila, ka o gbi kpe so ŋun daa mali yila ka gbi o yoli, ka o gbi o labisi. To di saha bɛ yi niŋ tab lala naai, to di saha ka n Duuma Naawuni yɛli ba, Kuni turaaba. Ni bɛ leemi taŋkpaɣu. Ni to nimaani ka chɛfira o yɛn nyɛ lala, ka n dee niŋdi tamaha, ka yoli cham ka yɛra, Ya laytani kuntu turaba! Bɔ n-di yɛn ni naana tamla n-di lɛbigi n gba taŋkpaɣu, ka n di di naani ka n kpɛhi li shee pala buɣim ni. To di zuɣu lala binnamda ŋɔ maa, thumma ila rabbihim yuhsharun. Bɛ nyɛla doma Naawuni sa yɛn laɣisi shɛba Zaadali Chiyaama n-labisi sokam hachi ni nyɛ shɛli ti o, ka labisi ba ka lɛbigi ba taŋkpaɣu. Kpɛŋŋo ka baŋdiba zani nimaani ka yɛli ti ni kadama n Duuma Naawuni ni yɛli ni ti mini binnɛma ŋɔ maa, binvura kam ban vuri tiŋgbani yaaŋa zuɣu di duli ni di kom ni. Ni binyiɣira ban yiɣiri ni bɛ kpiŋkpama ayi pɔhim ni. Bannim maa zaaha bɛ nyɛla Naawuni binnamda ka ti nyɛ binnamda la. Ninduma Naawuni tirimi wuhi ti kadama bɛ nyɛ binnamda maa, bɛ gba mali nyɛvili n-vuhira. To di zuɣu ti zom ba nambɔɣu, ka mi ni biɛrim shɛli kam din yɛn paai daadam. Ti yi zaŋli niŋ binkɔbigu maa, lala biɛrim maa yɛn paagi o mi. Di zuɣu din ku tu ni ti zɔri daadamanim nambɔɣu shɛm, lala ka di sa talahi ni ti zom binnɛma maa nambɔɣu. Di lihi binkɔbigu ka ŋun be yoli, ka a ni tooi niŋ o shɛlikam zaa ha a ni bɔra. N yɛri maa ka m ba baba kpɛrina, nakɔhinim mini yɛltɔɣa ka n yɛn yɛli ŋɔ. A yi ŋɔ maa baŋdiba yɛla ni di puuni di wuhiri ti kadama ti zom binnɛma nambɔɣu. Yɛlimaŋli M ba baba ka nyini gaafara. Nakɔhi shɛba beni bɛ suhuri kuuya. Wula ka a kuli yɛn zaŋ binkɔbiri ayi n-zaŋ ba leei balati n-ga a maŋa ka ba moto? Afanima lihi yɛli, Di galisiya ti pala ŋɔ zuɣu pam. N zaŋ binkɔbiga n-vuli o maŋ ŋɔ nti tuugi, ka zaŋ so gba mi n-vuli o maŋ ŋɔ nti tuugi, ka bɛ leei balati ka o ʒi moto zuɣu. Ka bɛ kɔŋ vuhibu ka ku kuhira ka ŋun baɣa kani. Ka o yɛn zaŋ ba chaŋ so waɣinli di pa shɛli nti shee gba ka bɛ ti ba kom, ka bɛ ti ba bindirigu, ka lan dari ba kpe manyanka nti kɔri ba. Di tuya ka ti zɔri binkɔbiri maa nambɔɣu. Bɛn gba nyɛla umamun amthaalukum. Bɛn gba nyɛla binnamda ka ti nyɛ binnamda shɛm maa. To di zuɣu n-chɛ ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o yɛli ti ni inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Nindoma ni a na tamlana o zali talahi ni yɛlli kam puuni ti viɛligim ti tuma di puuni. Yɛlli kam puuni ti niŋmi li viɛnyɛla ka fa waɣili kani. Ka yɛli ti wula, Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla. Yi ti yɛn ku binnɛŋ, yin viɛligimiya o kubu maa. Di kun yo suhu tajaɣiri kubu, imi di kun yo ka di nyɛla nambɔɣu ka o kubu maa puuni, viɛligimiya o kubu maa. N ku bi niɛŋ ka na gbaagi o niŋgbuna luɣ shɛli polo ni ŋmaai li ka o na be nahimbu puuni ka a ti lan ŋmaai yaɣ shɛli polo ka o na be nahimbu puuni bee kaman Dagbandabba ni niŋ la n-kpuɣ o vilivili nti zaŋ o fiɛbi tiŋgbani ni. Aai, yi yɛn ku bi niɛŋ, yin viɛligimiya o kubu maa ka nambɔɣu be o kubu maa puuni. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mi lahi yɛn kɔrigi bi niɛŋ, yin viɛligimiya kɔrigibu maa. Wal yuhidda ahadukum shafrata, a su shɛli a yɛn zaŋ kɔrigi maa ni a sahimi li viɛnyɛla ka di dira, ka a bi zaŋ li pa binkɔbigu maa kukoli zuɣu ni a sunsonso ka o nahim hali n-di wahala hali n-niŋ fitiina hali n-niŋ halaka hali. Ka o nyɛvili ti naan yi. Naa sahimi suu maa viɛnyɛla, pɔi ni lala waliyurih dhabihatahu, a binkɔbigu maa naa tim o vuhim. Tɔ a ni nya ŋɔ ti ni gbubi ti binkɔbiri ŋɔ shɛm ŋɔ ti tiri ba vuhim ka di bala. Balee ban mali ba chani so waɣila ŋɔ, a ni tooi nya ka bɛ zaŋ ba n-loodi ba niŋ loorinima puuni n-yɛn chaŋ kpe ni hali ni Kumasi bee Accra ka kom kani din ni ti ba ka bɛ nyu. O bi zali ba kom ka bɛ ni nyu. Ka tuli ŋɔ zaa, tuli ni kuli be daadamanima ka bɛ mali bɛ maŋ wolisiri shɛm, lala ka di be binkɔbiri maa. Di di so lala binnɛma ŋɔ maa, bɛ mali hachi ti zuɣu ni ti zo ba nambɔɣu. Ti yi zo ba nambɔɣu ka be bɛ viɛnyɛla, ti nya di sanyoo n-doma Naawuni sani. Lihimiya, Naawuni dab so kpe alijanna ka di nyɛla baa zuɣu ka o kpe alijanna. Ka o niriba ŋɔ ti yaɣi ka o kana ti siɣi biligi ni n-nyu kom tiɣi viɛnyɛla ka durina n-nyɛ baa ni kuli kana nti yi o noli n-dee n-vuhiri nyahigira ka di nyɛla ka o nyuri n-wum baa maa ti yaɣi. Ka o yɛli ni oi, konyuri shɛli din di wum ma la di kpee m-mali baa ŋɔ maa. Ka labi shee kom maa ni nti zaŋ o namda muna n-tooi kom maa yina nti nyuhi baa maa, ka lala zuɣu kpɛh o alijanna. Baa kul nyuhi baa kom yim, ka buyi, ka buta, ka bunahi yim ka o nyuhi baa kom, ka di zuɣu chɛ ka n Duuma Naawuni paɣ o pam, ka zaŋ o kpɛhi alijanna ka o yɛn ʒi n-ʒi nahigu di puuni. Ka so mi, paɣa so mi ka o kpe buɣim ni ka di nyɛla jaŋkuno zuɣu. O lo jaŋkuno maa zali ka kpari o niŋ o bi tooi bindirigu, o ni bi tooi binnyurigu. O ni bi yooi jaŋkuno ŋɔ bahi ka o chaŋ pihidi Naawuni ni yɛn ti o shɛli. Ka kum sabi jaŋkuno ŋɔ hali ka o ti kpi. Ka lala zuɣu chɛ ka paɣa ŋɔ maa ka n Duuma Naawuni ti zaŋ o kpɛhi buɣim ni. To di zuɣu nduma naɣ ni yɛn ni thumma ila rabbihim yuhsharuun ni lala binnɛma ŋɔ maa di nyaaŋa bɛ san laɣisi ba na bɛ Duuma Naawuni tooni. Chɛli ka yi hankaya kana kpɛŋ ŋɔ. Binnamda maa Naawuni san laɣisi ba na o tooni, ka bɛ nɛŋ so ŋun daa di o kpee zualinsi, ka Naawuni chɛ ka o labisi o. Ŋun di o zualinsi ŋɔ maa, o ka hankali o, o mi ka adiini, ka di o zualinsi, ka Naawuni yɛli ni shee ka o aadalichi maa bahi pali, shee ka lala o ni di so zualinsi ŋɔ maa, ka o labisi o pɔi ka o naan labisi ba taŋkpaɣu ni. To ka nyɛ ŋun nyɛ hankalilana ka Naawuni ti a adiini, ka di a tɛhi ni biŋkɔb so a ni di zualinsi maa, di sa yɛn chaŋla yoli. O biŋkɔb kpee n-di o zualinsi ka di bi chaŋ yoli maa, ka nyɛ ninsal ŋun kul be a haŋkali puuni, ka mi ni Naawuni sa n-viha Chiyaama dabisili dali, ka a yɛn di lala bin nyaŋ zualinsi, ka ti a ni di kul yɛn chaŋla yoli, di ku chaŋ yoli. Din bi yɛn chaŋ yoli maa, daliri shɛli din wuhi ni di ku chaŋ yoli nyɛla O bi neen kpee ŋɔ din ni niŋ di bi chaŋ yoli, ka ninsal ŋɔ din yɛn chaŋ yoli. Daliri shɛli din lahi bɛn wuhi dini n-nyɛ kadama paɣ so ŋun kpe buɣim ni ka di nyɛla biŋkɔbigu ka o nahim niŋ fitina n-lo zali ka o bi tooi nya bindirigu di, o bi tooi bindirigu o ni bi yoog o bahi ka o chaŋ bo m-pihi di, ka lala zuɣu ti chɛ ka lala paɣa ŋɔ kpe buɣim ni. Ka ŋɔ mi kpe alijanna ŋɔ zuɣu la, to di zuɣu ti biŋkɔbiri ŋɔ maa, ti binnɛma ŋɔ maa, ti zom ba nambɔɣu. Ti zom ba nambɔɣu. Ti zom ba nambɔɣu. Bɛ nyɛla binnɛma ka ti nyɛ binnɛma la. Ka biɛrim paari ti, paari ba ka din paari ti la. Ka miisim tɔri ba ka din tɔri ti la. Di zuɣu ti di lee daliri din yɛn lihi ni biŋkɔbiri nyɛla bɛ ku tooi niŋ shɛli ka niŋdi ba kam timbɔra ti chɛ ka nambɔɣu be ti niŋsim zaŋ chaŋ ba polo ni. Naawuni dolisim ti. Thumma ila rabbihim yuhsharuun. Di nyaaŋa ka bɛ sa ti nyɛla bɛ ni yɛn labisi shɛba na, bɛ ni yɛn laɣim shɛba na bɛ Duuma Naawuni tooni. Ka o sa n-di sariya bɛ sunsuuni, ka labisi bɛ niɛŋ kam zaa ha ha ti to o bi niɛŋ kpee sani, ka labisi ba ka bɛ leei taŋkpaɣu. To di saha maa, salinim ni alizininim mi ka n Duuma Naawuni di fukumsi bɛ sunsuuni, ka wuhi sokam zaa ha o kpɛhili shee. Ŋun daa tum din viɛla ka o kpe alijanna, o mi daa tum din be ka o kpe buɣim ni n Duuma Naawuni gom ti ni buɣim. Naam. والذين كذبوا بآياتنا والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. بارك الله فيك. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Bayan doma na na tamlana o tiri wuhi ti o nam tiɛri o nam lahima din be ni o nam tiɛri din be binnɛma puuni ka din kɔŋko di kuli saɣi Naawuni aaya ni o nam lahima m-bala. Ni ti zaŋ li ka di saɣiti ka ti nyɛ baŋsim di puuni ka nyɛ teesim di puuni ka nya imaani di puuni n baŋ kadama ti Duuma Naawuni nyɛla ŋun baŋsi n yɛlim pam ka ka tariga ka o yiko naan lan tom n galisi ka ka tariga ka o ni tooi niŋ kam zaaha o ni bɔra ka binshɛɣu kam zaaha mi shɛli n kani n yiri ŋun Naawuni baŋsim puuni ka o bi mi li. To di zuɣu lala Naawuni nam lahima ŋɔ maa di kɔŋko di saɣi ni dabili ti yɛlimaŋli ka bi lahi labisi li ʒiri n-ti pahi n Duuma Naawuni aaya shɛŋa din be Alkur'aani puuni la. To amaa ŋɔnim maa zaa kuli beni maa n-ti pahi Alkur'aani aaya shɛŋa n Duuma Naa na tamlana o ni chɛ ka bɛ karindi tiri ba maa, di mini di zaa yoli shɛba kuli bahi beni n-labisiri li ʒiri. Wallazina kazzabuu bi aayatina, ninvuɣ shɛba ban labisiri ti aayanim ʒiri ka zaɣisiri yɛlimaŋli tibu, bayan di yi polo n-kahigi ti ba, Ka bɛ nya n Duuma Naawuni aayanim din be Alkur'aani ni, ka naan tom nya n Duuma Naawuni nam lahima din be o namtɛri puuni. Din nyaaŋa maa, ka bɛ kuli bahi nyɛ ban zaɣisi yɛlimaŋli tibu. To bannim maa yaa, bɛ biɛhigu ŋmanila summun wa bukmun fi zulumaat. Bɛ biɛhigu ŋmanila sum, ninvuɣ shɛba ban bi wumda tikpiranima, wa bukm, Ban bi yɛra biriti, bɛ tiba ŋɔ maa di ku wum yɛlimaŋli, bɛ zilima ŋɔ maa gba di ku yɛli yɛlimaŋli. Yaha! Ka bɛ naan lan tom be zibsim bimbɔni ni, bɛ bi nyara, balee bɛ ti nya yɛlimaŋli. To di zuɣu bɛ biɛhigu ni chaŋ ti ŋmani shɛm m-bala. Doma naa ayanim maa kuli dola polo ni ka bɛ kɔŋ li nyabu. Ka bɛ yɛli li tiba ka bɛ kɔŋ li wumbu. Ka di ne n-doya ka bɛ kɔŋ ni ba maŋmaŋ yɛli di yɛtɔɣa. To di saha bɛ biɛhigu ŋmanila summun wa bukmun fi zulumaat. Bɛ biɛhigu ŋmanila ninvuɣ shɛba ban nyɛ tikpiranim ban bi wumda, dom yɛlimaŋli kam yɛliya bɛ bi ku wum li. Bɛ kari Naawuni aayanim din kul ne n-doya polo ni ka bɛ kɔŋ li wumbu bee ka bɛ zaɣisi li wumbu. Ka naan tom nyɛla ban ku yɛli tab yɛlimaŋli bɛ zilima ŋɔ maa, di ŋmanila biriti n-nyɛ ba. Ka naan lan tom nyɛ ninvuɣ shɛba ban ku nyɛ yɛlimaŋli dom bi bela ʒilinsi ni chɛfuritali zibisim bimbɔni ni. To bannim maa, Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Bɛ puuni ninvuɣ shɛba doma naan yi bɔra O birigiri ba mi n-chaɣ bɛ kpalim lala zibisim bimbɔni maa ni. O mi lahi bɔra ka o dolisi ba n-tam dolisigu sochibigi zuɣu. Bee Naawuni daba puuni zaaha naŋgban yini, Man yasha illahu yudlil, Naawuni ni bɔri shɛba, o birigiri ba mi n-chɛ ba tam biriginsim soli zuɣu ka bɛ kuli be bimbɔni maa ni kɔŋ yibu. Waman yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Naawuni mi ni bɔri shɛba o daba puuni ka o zaŋ ba tam yɛlimaŋli sochibga zuɣu ka bɛ leei ninvuɣ shɛba ban dolsi ka wumdi yɛlimaŋli ka deera ka nyari yɛlimaŋli ka baŋda. Naam. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بارك الله فيك قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة بغتة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين Aya ŋɔ puuni ka dama naan yɛri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o yɛlim ba. O yɛli ninvuɣ banima. O yɛli ninvuɣ shɛba ban nyɛ Naawuni ayanim ka labisi li ʒiri, ban nyɛ Naawuni nam lahima ka zaɣisi li yɛlimaŋli tibu, ka kuli zaya kadama ban pala ban yɛn vuui ka chɛ bɛ buɣa maa jɛmbu. Ban pala ban yɛn bahi bɛ yɛli kura maa, ban ni kuli paali ka niŋ li nyim shɛm ŋɔ bana n-daa niŋ. Bɛ ku bahili. To bɔhim ba, in ataakum azabullah baghta, in ataakum azabullah, duma Naawuni daazaaba yi wali m-paai ya na, duma Naawuni daazaaba shɛli yi wali n-sheei yi zuɣu na, ka di nyɛla kokpɛɣu n-nyɛ li, buɣim n-nyɛ li, tiŋgbani sɔhigibu n-nyɛ li, Dɔriti nyɛli ka o siɣisi bahi alobo dɔriti nyɛli ka o siɣisi bahi zuɣu na. Hei, sakurili n-nyɛ o ka o kpɛɣi o luyi zuɣu na ka kɔŋ baabu. Pɔhim kpɛma ka ŋun Naawuni tahi na. Satahigu n-nyɛli ka o tahi na. Naawuni daazaabanima maa ti ku tooi m-buɣisi di kalinli, ti mi ku tooi buɣisi di tariga. In ataakum azabullah, Naawuni daazaaba yi wali m-paai ya na. Aw atatkum as-saa'atu baghtatan Aw atatkum as-saa'a bee chiyaama kan ya na a ghayra Allahi tad'uun din bɔŋɔ ŋun ka yɛn n kum boli ka kum niŋ di pa na na tam lam maa ka yɛn kum ka suhi o ni o vuui lala miisim maa ka chɛn ya. Di paaya lala, yi lahi mi yi tiŋgbana maa yɛla. Di paaya lala, yi lahi mi yi buɣa maa yɛla. Di paaya lala, yi lahi mi yi yɛlikura maa yɛla. M pahila yi yɛn kpalim kumdila na na tamlana, ka booni o kɔŋko, ka suhiri o kɔŋko, ka puuni la na na tamlan maa ni o vuui lala miisim ka chɛn ya. Bee so n-lahi beni Ka yɛn suhiri bo taɣibu ka chɛ lala miisim? Aai! To yin dee nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛri ban za yɛlimaŋ ban yɛri yɛlimaŋli kadama yi buɣa ŋɔ maa ba nyɛ ban yɛn ʒi anfaani na ti tin ya bee ba nyɛ ban yɛn taɣi chuuta ka chɛn ya? Ka bɔ n-chɛ ka di yɛn paai ya lala ka yi tam bɛ yɛla ka chɛ ba baɣili ka kum la Naawuni kɔŋko? To ni maa wuhiya kadama yi buɣa maa ka anfaani din yɛn niŋ ya. Yi yɛlikura maa ka anfaani din yɛn niŋ ya. Di mi ka yaa din ni tooi taɣi tuuta shɛli ka chɛn ya. M pahila na so ŋun su yi mini yi buɣa maa zaa ni yi yɛlikura maa zaa. Yi zaaha nyɛla binnamda zaŋ chaŋ Naawuni sani. To so naa na tamlim maa kɔŋko n-yɛn nyɛ na so n yɛn kumdi ka suhuri ka puuna. To di ti paaya lala, to yi be daalaafee ni gba, ka azaaba bi kan ya na, ka chiyaama yɛla na bi pili yi zuɣu, to di ŋuna mi yi Duuma Naawuni maa yɛla ka gaŋsir o kɔŋko jɛmda, ka bahi yɛlikura maa ni buɣa maa ni yɛlimaana maa. Naam. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Tɔzo din kuli beni nyɛla so kani di ti paai lala ka yɛn kum ka suhi ka booni o ka deei ka fabiliri tiri o ka suhiri o M pahila naa na tamlam maa, bal iyaahu tad'uun, chɛla ŋun Naawuni maa kɔŋko n-nyɛ ninvuɣ so yi yɛn booni o yuli. M booni o ka kumd o ka suhir o. O ko n-nyɛ yi yɛn suhiri so, o ko n-nyɛ yi yɛn booni so, o ko n-nyɛ yi yɛn kumdi so. To yi kum ŋun Naawuni maa ka suh o ka bol o, Fayakshifu ma tad'uuna ilayhi in shaa, ka ŋun naa na tamlam maa ka o vuui miisim shɛli yi ni suhiri n-taɣiri maa, ka o vuui li ka chɛn ya, ŋun Naawuni yi bɔra, ŋun Naawuni yi yu. Di bi zaɣ talahi ni yi suhi o shee ka o deei o yi bɔra, ka o saɣi yi boligu ŋɔ maa, ka saɣi yi suhigu ŋɔ maa, ka vuui li ka chɛn ya. Dɔzɔ so ka yaa Naawuni zuɣu ka di saya kadama ŋun yi suhi Naawuni talahi nyɛli ni Naawuni deei. Aai! Naawuni yi deegi a suhigu ŋun na na tamla o niŋ a lala maa tafaddulan min wa rahma. Ŋun Naawuni o pini m-bala ka o zaŋ ti a, ni o rahma m-bala ka o zaŋ ti a. Amaa ka yaa Naawuni zuɣu Ka zaya ka daa nyɛ ku suhi Naawuni kun faya puuni ka bɔɣiri a bɔɣiri, shiri ka a ŋmara. So n-kani Naawuni bin namda puuni ka di zaya ni o daa du'a di nyɛla talahi Naawuni zuɣu ni Naawuni deei li. Aai! Sokam nyɛla daba zaŋ ti Naawuni, n-nyɛ dab gbarima, n-nyɛ dab chɔɣima. To di zuɣu fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha. Ka ŋun Naawuni maa ka o vuui o vuui miisim shɛli yin ni kuhiri yin ni booni o ka kumdi niŋdi o ni o vuuli ka chɛ ya ŋɔ maa ka o vuuli ŋun Naawuni ya bɔra. Wa tansawna ma tushrikun ka lala saha ŋɔ maa ka yi tam yi ni zaŋ binshɛŋa pahi Naawuni zuɣu jɛmdi la ka yi tam bɛ yɛla ka kpalim kumdila ŋun Naawuni maa kɔŋko ka suhiri o ko ka boonila o ko. To di zaŋ ka miisim ni ka yi labiri na n-guuri labirila Naawuni kɔŋko sanna, ka bɔ yɛn chɛ ka yi be suhudoo ni alaafee puuni, ka ku kumdila ŋun Naawuni maa ko ka suhirila o ko ka jɛmdila o ko, ka lan bɔri ka yi pahiri ŋun Naawuni zuɣu alihali ka miisim yi ti paai a, yi sɔrimi kuni ŋun Naawuni kɔŋko sani. Naam. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. بارك الله فيك. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Nduma Naawuni baŋsiri ti maa n-wuhiri ti o sunna ni nyɛ shɛli, o soli ni nyɛ shɛli o binnamda ni. Ka yɛli ti ni, Walaqad arsalna ila umamin min qablik. Hakika, Nduma Naawuni o poya ka kpaŋsi o yɛtɔɣa ka yɛli kadama hakika, Arsalna ila umamin min qablik. Ti daa tim tuumba al'umma shɛba ban daa kana pɔi ni nyini Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban kana kurumbuna mi kurumbuna mi kurumbuna ni ban kana yoma ni nyini. Ti tim tuumba bini. Ti ni tim tuumba bini maa, ka tuumba maa kaba na ni Naawuni yɛtɔɣa, Fa-akhadnahum bil-ba'sa'i wad-darra, ka lala al'ummanim maa ka ti bi chɛ ba bɛ ni zaɣisi tuumba ŋɔ maa yɛlimaŋli tibu ka labisi ba ʒiri. Ti daa bi chɛ ba, akhadnahum bil-ba'sa, ka ti daa gbaai ba ni miisim ni fakari ni fukumsi din be, ni fukumsi biɛri. Wa-darra, ka daa lahi gbaai ba ni dɔriti ni niŋgbuna ni biɛrim. Ba'sa kpɛŋ ŋɔ di wuhirila fara ni fukumsi biɛri ni miisim ni kum ni wahala ni kɔŋsim nyaŋbu puuni. Wa darra, darra ŋɔ maa mi ka di mi nyɛ dɔriti ni di balibu. To di zuɣu Duuma Naawuni daa gbaai lala al'ummanim ŋɔ maa n-siɣisi fara ni miisim ni fukumsi biɛri na ti bahi ba, domi bɛ zaɣisi bɛ tuumba yɛlimaŋli tibu zuɣu, ka Duuma Naawuni dahim ba ni lala miisim maa. Ka lan dahim bɛ shɛba ni darraa ni dɔriti, aloba dɔriti ni di balibu. Ka shɛli mi n-daa chɛ ka n Duuma Naawuni niŋ ba lala maa, la'allahum yatadarra'uun, din yɛn chɛ ka bɛ gbarigi bɛ maŋa ka labina ti niŋ tuuba ka kum niŋ Naawuni n-fabili ti o n-suhi ŋun Naawuni pam, ka ŋun naan na tam lan vooli ka chɛ ba. Din daa chɛ ka Naawuni niŋ ba lala m-bala. To di zuɣu Naawuni sunna n-nyɛ li biɛhigu puuni, ninsalinima yi kul ʒi bɛ ʒinɛli ni, Di mali saha shɛŋa ka Naawuni dahindi ba. Saha shɛŋa beni ka Naawuni yɛn siɣisi fara na ni miisim ni fukumsi biɛri n-ti luhi bɛ zuɣu, ka di nyɛla o niŋ lala ŋɔ maa domin bɛ labi ŋun Naawuni sani n-niŋ tuuba ka gbarigi bɛ maŋa ka fabili ti ŋun Naawuni ka suhi o ni chɔɣinsi ni gbariginsim, ka ŋun Naawuni ka o vooli. O mi lahi sunna puuni yaha, o lan siɣisiri dɔriti na ti bahiri o daba ka di nyɛ alowa dɔriti. Ka o siɣisi na ti bahi o daba zuɣu ka di nyɛla la'allahum yatadarra'un din yɛn chɛ ka bɛ labi ŋun Naawuni sani na n-ti gbarigi bɛ maŋa ka chɔɣim bɛ maŋa ka kum niŋ ŋun Naawuni ka suhi o m-bo lala alɔbo maa vuubu ka ŋun Naawuni vuui li ka chɛ ba. Dinzuɣu Naawuni sunna m-bala o daba puuni ka o niŋ lala ŋɔ maa o yi ti nya ka daba maa kpee yi imma ka di nyɛ bɛ jamaatu ka ŋun Naawuni yɛn niŋ lala bee bɛ ninvuɣ gaŋgaŋ ka ŋun Naawuni yɛn niŋ lala. Dinzuɣu a beni ka biɛhigu ti niŋ a tom zaŋ kpa fakari polo ni miisim polo bee biɛhigu niŋ a tom zaŋ kpa a daalaafee polo. Din bɔri shɛm a sani, la'allahum yatadarra'un, nyin labimi ŋun Naawuni sani. Ti siɣisi a maŋ tiŋa ka niŋ tuuba, ka gbarigi a maŋa ka kum niŋ Naawuni ka suh o viɛnyɛla. Naawuni mi n-tahi miisim na ti ti o dabili ka di nyɛla aliheri zaŋ ti o, ka o labina ti kum niŋ ŋun Naawuni ka n-doma Naawuni deegi o tuuba ka nyahi o zunubsi zaa ka naan tom vuui lala miisim maa ka chɛ o. To amaa miisim tɔri nira ka fukumsi yɛrisi ka di sheeri na o zuɣu, ka ŋun baɣa ka ni o labi Naawuni sani, to zuɣu biɛɣu lana m-bala maa. A bi nya n doma Naawuni ni yɛli aaya shɛli din paya ŋɔ ni, Falawla idh jaa'ahum ba'suna. Falawla idh jaa'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Barakallahu fik. Falawla idh jaa'ahum ba'suna tadarra'u. Wee saha shɛli n Duuma Naawuni da daazaaba n-di sheei ba na ŋɔ maa, bee n Duuma Naawuni miisim shɛli o ni siɣisi na maa din di paai ba ŋɔ maa, bɔ n-di yɛn ni lala niriba ŋɔ maa bi gbarigi bɛ maŋa ka labina nti niŋ tuuba ni bɛ taya ka kum niŋ bɛ Duuma Naawuni ka fabili tiri o? Din yɛn chɛ ka o fooli ka chɛ ba. To ŋun nyɛ zuɣusuŋlana ŋun ka di yɛn paai ka o niŋ lala. To amaa bɛ daa bi niŋ lala. Qasat qulubuhum, bɛ suhuri daa kuli lahi nyɛla din kuuri pahira. Bɛ suhuri daa kuumi ka bɛ tam Naawuni yɛla. Ka bɛ mi ni bɛ zunubsi n-chɛ ka lala alobo ŋɔ maa ni miisim ni fukumsi yoya ni fakari ŋɔ maa di ti lu bɛ zuɣu maa. Bɛ bi mi lala. Di zuɣu ka ban suhuri ŋɔ kuui ka ban kuli lahi kpɛrila yɔɣu m-pahira. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ka shaitan daa viɛligi bɛ tuumbiɛ shɛli bɛ ni daa tumdi maa n-viɛligi li dihili nachiinsi ti ba. Ka bɛ kpalim lala tuumbiɛri ŋɔ maa puuni ka zaɣisi ni bɛ gbaai bɛ maŋ ka niŋ tuuba n-labi Naawuni sani na ti kum niŋ o. Ka na kuli kpɛrila yɔɣu ka di bi yi shɛli pahila Sitaani n-dihili nachiinsi ti ba maa. Lala ŋɔ maa zuɣu ka n Duuma Naawuni ka o daa bahi niŋ ba halaka. To di zuɣu Naawuni dabili miisimi ti tɔra. Fukumsi biɛri yi ti paar a, dɔti yi ti paar a, din bɔri shɛm a sani, labimi Naawuni sani n-niŋ tuuba, ka chɛ a tɛhi shɛŋa kam zaa ha ni a ni yi be, ka gbaai Naawuni viɛnyɛla, ka be o suhibu puuni, ka n-doma Naawuni ka o vuui li ka chɛ a. Ka o mi bi vuui li ka chɛ a, ka chɛ ka a kpalim di puuni. Ti dɔri shɛli ni miisim shɛli Naawuni ni zaŋ ti a maa, rahima m-bala maa, di di bi kana. A naan ku labi Naawuni sani niŋ tuuba ka a taya suui ka chɛ a. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni dolisim ti. Ti yɛli ŋɔ puuni ti ni yɛli shɛli zaŋ Naawuni chɛli li paŋ ti, din mi tam kanli zuɣu Naawuni zaŋ niŋ ti miizaani puuni. Ti ni wum shɛli Naawuni chɛɣa di niŋ ti anfaani. Ti suhunduma Naawuni, Naawuni deemi ti ibaada, Duma Naawuni deemi ti nolɔri, Naawuni deemi ti ibaada balibu kam, Naawuni niŋmi ti katari ni tuun suma din yɛn zaŋ ti n-kpɛhi ŋun Naawuni rahima puuni, ni din yɛn zaŋ ti miri ŋun Naawuni yɛda ni o suhupiɛlli ni. Ti suhundoma Naawuni, Naawuni kalim ti pahi Alijanna bihi ni. Duma Naawuni kalim ti pahi Alijanna bihi ni, Naawuni ni chɛ ka zuɣu biɛɣu lan be ti puuni. Ti yino kam mali o bukaata yɛla, Naawuni mali li ti o. Ti yino kam mali o ni suhuri bɔri shɛli, Duma Naawuni o tim ti li. Ti yino kam mi mali o ni zɔri shɛli, Naawuni taɣim ti ka chɛ li. Ti nachimba puuni ban kpe yi, Naawuni malim ba zali dɛde, Naawuni bilsim ba. Ban mi sa dede Naawuni pahim ba chirichi, ti banim ni ti manim ban daŋ tooni Naawuni cheli bɛ taya, Naawuni zom ba niŋgbaɣu, ban mi na be bɛ nyɛviya puuni Naawuni chaɣ ti bela chaŋ katiŋa, ti daalifanim ban daŋ tooni Naawuni zom ba niŋgbaɣu, Fajura Naawuni cheli o taali, Naawuni kpɛhim o alijanna, ti suhunduma Naawuni, ti daalifanim ni ti banim ni ti manim ban doli bɛ nyaaŋa Naawuni cheli bɛ zaaha taya. Ti suhunduma Naawuni, ti daalifanim ban gbubi biɛhigu maa ti ti Naawuni sɔŋ ba, ti kpɛm ni ti zuɣulan nyɛ Afa Sayidu Naawuni pahim o zuɣu suŋ, dama Naawuni pahim o alaafee, Naawuni pahim o alaafee, Naawuni kum o doro maa lɔɣu, Naawuni tim o zuɣu suŋ, Naawuni tim o suhudoo, dama Naawuni m-bariya Naawuni tahim li tooni, Naawuni di labisi li nyaaŋa, Naawuni di gbarigi li, Naawuni pahim ti zuɣu suŋ, Naawuni pahim ti nasara, Naawuni pahim ti nasara. Ti daalifanim maa zaa Naawuni sɔŋ ba gba bo. Daalifa Afa Abdulsamad Naawuni sɔŋ o gba bo Farukiya Naawuni tahim li tooni. Musulinim zaa ha naŋgban yi Naawuni tahim ti tooni. Naawuni kpaŋsim ti, Naawuni di gbarigi ti. Gomnanti ŋɔ mini viɛla Naawuni zaŋ li ti ti. Gomnanti maa Naawuni sɔŋ o gba bo. Naa Bɛwaa Naawuni sɔŋ o gba bo. O mini ti nanim maa zaa ha naŋgban yini Naawuni sɔŋ ba gba bo. Naawuni niŋ ba katari. Ti daalifanim zaa naŋgban yini Naawuni tim ba aadalisi. Ba niŋ tafsiri Naawuni guli bɛ zilima. Naawuni chaɣ ti yɛli din tɔi. Naawuni tali ti taya paŋ ti. Ŋun kam puhi ti adua suhu Naawuni deemi ti min o zaa daa dɔɣa. Ti ti zo paɣ so ŋun daa puhi ti adua suhibu la, o na kul mali bukaata ni adua, o dɔro maa na kul kpɛma. Duuma Naawuni ka ti suhir a, Naawuni tim o alaafee. Duuma Naawuni siɣisim o tilana, Duuma Naawuni siɣisim tilana, Naawuni kum o dɔro maa lɔɣu. Barika ŋun mali o dɔɣa, o dɔro wolisira, Naawuni tabimi ba, Naawuni tabimi ba, Naawuni tabimi ba. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لمن أعظمت نبوة عندهم تدعوا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين رب العالمين نحن تكترنا دعاء ديو دكتور نسو شيزا نعون ديما نعم پاما على في كپو سودو o ni yɛli ti shɛli zaa Naawuni taɣi ti gbaai ka zaŋ tum tuma di bi naani ti chirimbu shee ni ti ni sarigi luɣ shɛli zaa di bi naani ti niŋdi tuuba chɛlli ti ti di bi naani chɛlli ti ti ka chɛ ti taya ti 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 ni daa ʒi ka niŋ shɛli zaa sa di bi naani ka di nyɛ zilinsi Naawuni chɛlli ti ti Naawuni din yɛn ti ibaada Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni tim ti alibarika sɔkom Naawuni tim ti alibarika sɔkom ŋunkam zaa sa mali o yɛla walinda Naawuni nyaŋ li ti o ŋun mali aheri bɔra Naawuni niŋ o di katari ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين ياسين Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farukiya afa kpambi niŋdi musulinim sallama. Bɛ paɣiri Naawuni ka puhiri musulinim zaasa naŋgban yini. Domi din daa zaŋ Farukiya jiŋli ŋɔ tuma ni tum paai shɛli wuhi a yuuni la, a yulli yuuni ŋɔ pa lala n-lahi bala. Farukiya afa kpambi paɣiri Naawuni ni tuma maa ni tum paai shɛli ŋɔ ka puhiri musulim mabiligu viɛnyɛla. Di bahi bahi ni ban tim nuu sɔŋ na hali ka tuma ŋɔ ti tum paai din paai shɛli ŋɔ. Musulim mabiligu, Naawuni zaŋ ti nyɛviya lahi pahi goli gahindili alibarika goli ŋɔ puni. A yi dihi tabili ni Naawuni n-larigiri arizichi, tɔ di tuya ni a lahi dihi tabili ni o yɛli ti ni o ni ti ti arizichi shɛli, ti zaŋmi li di o daalizanda. Tɔ di zuɣu Farukiya Afa kpamba na kuli puhiri ban ti sɔŋsim na hali ni zuŋɔ, ka yɛri ban pun ti sɔŋsim ŋɔ mini ban na bi ti bi sɔŋsim ni hali ni zuŋɔ. Jiŋli maa na kuli bɔri a tab sɔŋ din yɛn chɛ ka Naawuni duu ŋɔ mɛn naai. Tɔ di zuɣu a yi yɛn ti na tandi nɛma kaman iron rods, shiminti ka a yɛn ti, aggregate bee sea sand, bɛ niŋdi li maraaba. A mi yɛn tab sɔŋmi zaŋ chaŋ laɣ piɛligu polo. Jaande di yɛli ni di pɔri bee di galisiya yaɣi. Zaŋmi li niŋ mobile money namba ŋɔ puuni, 0546 4700 10 in 0546 4700 10. Yuli din be di ni nyɛla Farukiya Old Students Association. Naawuni niŋmi dabili kam yiko ka di tab sɔŋ Farukiya jiŋli ŋɔ ka di bahi mɛn naai. Wasalamu alaikum. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم.